Melanie Bingco, Patrol han Pilipino. Kaupod naman ni Papi Cholo an pira nga mga Sagip Kapamilya volunteers han bag-o pa la nga ginbuhat nga relief operations dinhi ha Tacloban. Papi Cholo. Mga kapamilya, once again, para han aton MOR Sikat Patrol, this is your Papi Cholo. And for now, ginbisita ta liwat an aton mga volunteers ngadi ha Colegio de San Lorenzo Ruiz para han Sagip Kapamilya! Ngan, syempre, kapamilya, kaistoryahon ta liwat yana an ira coordinator na hi Engineer Miguel Avorque. Okay, hi, sir. Damo nga salamat, Cholo. Ini nga mga estudyante han dental technology ngan han dental technician course han Colegio de San Lorenzo Ruiz de Manila in nabulig han Sagip Kapamilya han ABS-CBN Tacloban. It was such a great experience na nakakabulig kita han aton mga igkasi Filipino nga kahit nga estudyante la kami, nakaka-show kami han concern ha ira about han nananabuhay ira. May-ada ka mga kapamilya nga gusto mo i-greet? Mga patod ko ni Daddy, hello! Amo la. Okay. Para han aton mga listeners ngan mga kapamilya nga aadi ha Colegio de San Lorenzo Ruiz de Manila, most especially an aton mga volunteers, uusa la an pinakasikat nga radio station, and that is MOR 94.3 for Life Sikat! An aton maupay nga sumat yana nga adlaw kinuha tikang ha Marcos Kapitulo 3, bersikulo 24. Kon magkakabahin-bahin an usa nga nasod ngan mag-uroaraway hira, mapupukan ito nga nasod.